Jauh-jauh datang kemari, kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enaknya dan saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya, Bang, saya pengen ngawalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua yang kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Irfan namanya babenya rombongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi nih Bang Irfan sama rombongannya emang udah beda tetap mari. Orang kata, Bang, dari dulu subuh sampai dulu lohor sampai dulu terobeng. Bang Irfan udah niat banget datang kemari. Oh, gua kirain mau ada dia mau kemari. Ah, saya udah perlu. Mari, Bang. Mau lari kemari. Eh, Bang Irfan. Kalau Bang Irfan makan buah kenari, jangan abang telan biji-bijinya. Kalau Bang Irfan emang sama rombongan udah berdiri datang kemari nih, semuanya pengen tahu apaan hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Irfan datang kemari. Dari tadi gua bilang kagak tahu. Abang mau nyari kontrakan sini? Hah? Emang bener kedatangan kita kemari nyari kontrakan? Bukan ya, Bang? Bilangin jangan, Bang. Bilangin. Bilangin. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Pocika, Bang Irfan namanya babenya rombongannya saya anterin datang kemari. Oh, lantaran Pocika. Iya. Jadi lantaran siapa lo kata? Lantaran Pocika. Ada lagunya, Bang. Apa namanya? Cika Kumagi. Lagunya Naif. Jadi lantaran siapa Bang Irfan kemari gua tanya? Lantaran Pocika. Oh, jadi lantaran Pocika? Iya. Eh, Bang Irfan, asal lo tahu aja, di sini yang namanya Pocika banyak. No, yang lagi beresin piring namanya Pocika. Cika yang mana? Ini Pocika anaknya siapa gua mau tahu? Anaknya siapa, Bang Irfan? Yang mana? Tuh, abang denger kagak? Kagak. Sama. Anaknya siapa? Anaknya Pak Gunono. Pak Gundono katanya. Berarti anak juragan kita, Bang. Juragan kita. Kasih tahu. Eh, Iya. Bang Irfan. Iya. Kagak salah Bang Irfan beli lemari, tapi sayang kakinya cuma tiga. Nah, terus? Kagak salah Bang Irfan sama rombongan datang kemari, tapi sayang tuh Pocika udah ada yang punya. Pulang. Pulang. Angkat kaki dari sini. Balas man, balas man. Salah alamat kali. Ayo Tan, sampai Tadi udah punya, silakan. Terusin, Terusin. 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 Kalau kita makan yang di belakang. Alang. Terusin aja. Terusin. Bang, kalau kata abang bilang abang tuh lemari kakinya cuma tiga, buru-buru kita gantiin. Eh, biar kaki Pocika udah ada punya. Kalau Bang Irfan demen sepak bisa ngalangin. Wah. Banyak juga nyewe ini orang. Bang Irfan tetap kagak ngerti. Eh, kalau kata Bang Irfan jangankan makhluk yang bernyawa, kereta kalau di mobil ngikut. Eh, asal lu tahu aja, di sini jangan kata Pocika, nenek-nenek lu colek berurusan. Oh, iya. Ya sama lakinya masa sama gua. Kalau perempuan baru sama gua. Jadi Bang Irfan berkeras nih. Masuk juga. Kalau kata Bang Irfan kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Bang Irfan dengerin sekali lagi. Ya. Mendingan Bang Irfan pergi ke Mendingan Bang Irfan pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Mendingan Bang Irfan angkat kaki dari kampung nih daripada masuk hati Bang Irfan kagak kesampaian. Aduh. Pergi. Suruh angkat kaki dari kampung sini. Iya. Angkat apa? Bukan angkat kaki begini. Gimana? Lari pergi ke sono. Maksudnya suruh pulang. Pulang. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan apa lagi ke Cikini kalau saya mampirnya di kampung rambutan? Saya sama Bang Irfan namanya babenya rombongannya kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Irfan jadi kenyataan. Aduh, Juragan saya. Ya elah. Bang Irfan, Iya. ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu tetap kagak ngizinin abang masuk, kecuali abang penuhin dulu persyaratannya. Apa Bang? Aduh, ya. Jadi maksud abang kalau mau dapetin Pocika tidak dari sini ada syaratnya. Ada syaratnya, masuk WC aja ada syaratnya, apalagi ini. Oh, gitu. Anak perawan orang. Bang, kalau kata Bang Irfan bilang jangan kata palang pintu, palang kereta tadi subuh digigitin. Kalau emang abang bicaranya begitu, sampai di mana Bang Irfan bakal turutin. Oh, jadi Bang Irfan mau tahu syaratnya? Iya, jelas Bang Irfan pengen tahu apaan syaratnya. Oh, tahu syaratnya? Eh, kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping lu terang-terang. Nih, jago-jago sini lu kudu adepin satu persatu. Buktiin. Ayo. Tunjukin gigi lu situ. Munduran, awas, awas. Dingin. Aja aja belum masuk gigi. Minjem, minjem pundak. Bang kelapa hijau tusuk belati lah. Ya. Tahu lurus jalannya. Lah cakep. Udah banyak jagung aja mati. Ini pukulannya. Buktiin kalau begitu, Bang. Abang sarannya berkelahi. Berkelahi lu takut pulang lagi, Bang. Nah, saya pikir tadi joget sesar. Buset. Kaki gua kapalan masih dibilang joget juga. Maksud Abang berkelahi. Berkelahi. Turutin Bang Irfan. Turutin. Turutin. Nganggut aja. Turutin. Kata Bang Irfan turutin. Lumayan enak dapat jika gua. Gua nggak mau, menang. Iya. MS banget ya. Ikan bawal pikir kali abang jual terpaksa. Bang Irfan yang bakal beli. Iya. Sawal-sawal di Juni 2001. Ini hari berapa banyak kalau abang punya jagoan. Nih, Bang Irfan yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju Pan, maju Pan. Ya, ya. Maju. PA. Ngapa jadi lu yang gantiin? Perempuannya cakep. Lu kan udah. Abang mau? Hah? Bener nih? Bener? Maju Bang. Syaratnya kagak jadi kawin. Ini gua kaya sama dia. Mundur aja dah Bang. Abang berkelahinya ntar malam aja. Ya. Mantap. Nih. Maju. Nih, ayo. Yang mana sih lo ngomongnya? Kita wakilin Bang. Nah. Ini jagoannya. Ah, jangan ditanya kalau gua. Lihat. Waktunya Irfan tuh. Lu mau pantun apa kampanye sih? Lah gua ngetes suara, Kor. Bang kucing kurus makanan nasi. Makan semur pakai ikan pindang. Gue punya jurus asli Betawi, warisan leluhur dari nenek moyang. Hati-hati lu. Oh, udah kalau begitu hati-hati lu. Dan kentut. Set. Tak. Wetan. Oh, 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 Gua nggak punya kucing kawin. Cukup. Kalau mau lengkap, lu nonton di YouTube Sanggar Bang Ben. Jangan lupa subscribe. Ya. Jangan Bang Irfan Bang. Ah, jawara kita. Maju. Maju security. Lu maju. Lu takut? Gua bukan takut, gua geli lawannya mana. Lu cari yang paling gemuk. Halo, itu. Abang mau ngapain? Jangan pakai nanya, kalau gua udah di sini pastinya gua pasti menghalangin. Gua halangin ini pengantin masuk. Ini abang ujuk bapak ya. Emang apa, Bang? Jangan ngomong aja lu karbol. Mana lawan gua? Di Jawara Bang Irfan di kampungnya Bang Jawara terkenal, saya turunin. Sakti ya? Dibacok kagak bakal mempan, ditembak bajunya doang yang bolong. Oh, sakti dia. Kilik-kilik lari. Nih, paling gemuk. Jawaru pas orang keluar lu ngakak enteng banget. Lu ngaku-ngaku jawara, ini mah bukan jawara. Apaan, Bang? Si Seka Tembat. Jangan begitu, Bang. Lu mau apa sih? Lu nabok gua. Lu wajar tangan-tangan gua. Gua tahu. Laparin kalau dia. Gua bapak lu setan. Ah, mampus lu. Lu siapa? Gua bapak lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Dari Cina anggap gua punya sini. Wah. Galak juga lu. Iyalah, suruh Bang Ali begitu. Lu siapa? Ali. Bang Ali. Iya. Dibayar berapa duit lu? 25. Beneran bayar 25. 250 juta. Bang, kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago entah dari mana ini di kampung gua bakal lu gua habisin. Oh galak juga. Lu Kenapa? Lu hidung panjang. Kita tali lotre. Nabang uwe uwe suara terkibar. Uwe suara terkibar. Ramu kalau tua bibir jember. Lu ngatain bibir gua jember. Ya iya lu pantas. Lu pulang ke rumah bilangin malu, jangan cipokin gua mulu. Emang lu mau dicipok emaknya? Gua masih mendingan dicipok sama Kio. Hidup segan mati ogah. Jalannya gimana jalannya? Barangan. Wah, iya lu. Struktur. Iya. Jadi abang mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Irfan di pelaminan. Kagak bisa. Lah kagak bisa kenapa? Gua halangin. Lah kenapa emang? Nyampe dia duduk bangkunya gua hancurin. Gua hancurin. Duduk di hambal. Handball gua tarik 8 meter. Hambarnya lu tarik Gua tarik 8 meter. Duduk di ubin. Ah, ubin gua hancurin. Waduh. Bang, lawan dah. Jadi lu takut sama gua? Enggak takut ya gua. Ya ayo dah kalau begitu. Ayo gimana? Nah, gua ngenes tampangnya. Jawara sun pipi di tengah. Baju merah, Oh, iya. kain biru, kopel kecekek. Kayak anak konyol makan kecapi. Nah, gimana jadi? Itu. Bang, serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak lu punya sambut sini bibir lu punya jontor. Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Oh, cakep tuh, Bang. Gimana tulisannya? Pak, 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 ding, ding, ding. Iya. Kata lagi nongkrong banyak gue. Ayo. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Pak, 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 ding, ding, ding. Eh pak lu dempak, hidung lu miring. Muka lu kayak ampas cuci piring. Gimana lah? Dari penting aja siapa bakal jatuh siaran pengantin udah panas. Iya. Lu bekal sama gua. Bakal Jadi. Ayo. Kalau mau dulu baik. Panas. Panas. Eh, Tuh. Hei, ini main palang pintu bohong-bohongan. Kalau nabok bohong-bohongan nih, enak kagak? Jangan begini. Itu contohnya. Kenceng banget sih lo. Bayaran 40 dikurang goceng, kabukan kenceng. Dah kalau begitu jangan lama-lama, ayo dah. Bah, bukti. Hei, bak, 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 bak. Kami tendangan dong. Gua tendangan, tahu gua lagi bisul. Hei, bak, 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 tak. Zaman pitung gua nonton kagak ada jawara. Hecah. Kan kagak bakalan bersambung nih, Pel. Emang bagaimana sih, Bang? Benong. Yang benar bagaimana nendang? Abang ajarin dong. Mau nambahin siapa ya? Enak. Gua belum bayar kontrakan nih. Hei, cok. Eh, ah, Ya, gua kaget tega. Iya, kenyang. Lu mau kelet ya? Lu kayak lapan lele lu ah. Ya lu pasang. Ini gua udah pasang dari tadi. Jatuh lagi, jatuh lagi. Lo juragan mati. Nah. Ya. Lu kayak yang dari sana lu main bohongan. Bapaknya jatuh diketawain. Papa, Mana anak lu? yang mana? Ini anak apa? Abang dipanggilnya papa. Hah? Oh, bini kedua. Ayolah. Tuh, jawaban abang jatuh sakit sih maksudnya. Kasih masuk. Mendingan lu yang bawa balik lagi rombongan lu gua kata. Balik mana? Lu nggak tahu, balik ke rumahnya sana. Lu gua mana tahu, anaknya nyampe ini duluan. Lalu ngapain nyanterin kalau lu kagak tahu? Gua bilang gua diamplopin sama Bang Ali. Oh, timbang diamplopin lu mau? Iya. Kagak ada isinya. Hah? Gua pulang lagi. Barangan lu kalau ngomong. Udah lu bawa balik lagi rombongan Bang Irfan. Saya nggak bakalan pulang, Bang. Oh, tetap kagak ngerti. Iya. Eh Bang, gue bilangin sama lu, nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Nah terus? Eh coba-coba Bang Irfan maju satu rombongan nih gue pesin kecomberan. Oh, lu nggak lihat tuh, kalem-kalem lu tuh. Pengantin besan gue udah pada kayak sehari ini lu mau jeburin ke comberan. Kali ini. Eh cetar-cetar suara senapan. Cetar, Bang. Cetar, Salah dikit, salah dikit. Bang cetar-cetar. cetar. Gua ulangin bang cetar-cetar suara senapan. Si Ucok lari ngumpet dalam ember. Iya. Lu jangan sembarangin Bang Irfan pada punya besan, dia pada bisa jalan di atas air. Tuh. Asal lu pada sakti. Lo kemarin abis hujan jalannya becek. Nah. Apalagi besan lu, bisa jalan di atas langit. Oh, sakti juga. Umroh. Pesawat itu. Iya. Jadi tetap kagak ngerti lah. Terusin jangan bang. Terusin. Terusin bang. Terusin. Jangan lupa sawerannya, Bang. Terusin. Eh Bang, rawe kepitan tempat gue berpijak umpanin kuda sama alang-alang. Ya. Ini hari kalau gue udah kena bertindak batang leher lu gue kerja hilang. Bang, kalau kata Ali Pitung bilang paling enak goreng emping-emping matang taruh di atas piring. Iya. Awas jatuh, Neng. Ya. Jatuh. Lagi empok dijorokin anak orang. Oh, bukan. Emping matang taruh di atas piring. Abang kalau ngomong jangan terlambat garing, ntar batang leher lu gue bikin suling. Nah, dangdutan dah lu. Eh bang, pun jemara ke pirawe pun Serem berapa juga ke mukanya. cabang dua. Iya. Eh hati-hati kalau bicara batok pala lu gue belah dua. Bang, pelita sembunyi hitam dipakai buat penerang. Iya. Ini hari dua jago pengen berantem, yuk kita lihat siapa yang bakal menang. Oh, hati-hati lu. Kemarin bininya meriang habis dibanting sama dia. Parah bang. Udah sakti bang. Ah. Lihat lu mau pukul apa bang? Abang pukul saya tantang. Lu pasang kalau gitu. Baik. Ah. Baik. Baik. Ais. Baik. Ais. Ah. Ais. Hati-hati masuk sini. Tajam golok tuh, tajam tuh mengkilat tuh. Ais. Ah. Ais. Ayo lo. Ah. Habisin. Ah. Ah, bangun. Gimana gue mau bangun? Bangun. Parah bang. Eh Bang Irfan tambahin lu. Wah, ngancem-ngancem dia, Bang. Gampang. Ya udah, masuk aja Bang, udah pada kalah dia mau ngapain lagi dah. Dah dulu lu masuk aja. Nih hari penentuan jawara gue jatuh masuk Bang Irfan. Baik. Udah pakai penentuan. Gue belum jatuh. Dua orang udah jatuh, lu masih mau lawan gua. Masih ada gue. Hah? Lu balik lagi rombongan lu gue kata. Lu kata gua suruh balik lagi. Kok gua kayak keringetan gua lu. Set, asin banget monyong. Nah, itu dia hati-hati kalau bicara. Lu mau ngapain lagi nih hari? Mau apa? Iya. Mau ngajakin itu abang duduk di pelaminan. Entar dulu bang. Ngapa lagi? Lu mantu lu pada semua lain hari. Lah, gua mah apa aja jadi nyanyi gua ajakin lu. Begitu, Bang. Lah, Eh bang di mati lu ada belek jangan suka mari burung dare. cakep. Tampang lu udah jelek, lagu lu kayak bisa Bre. Iya, maksudnya itu. Gua dikatain beras pere Bang Edo. Di pinggang lu ada golok. Iya. Jangan coba-coba lu jangan macem-macem. Maksudnya bang? Tampang lu udah goblok, muka lu kita macem. Wah, lu nyela gua. Lah sama-sama. Eh bang Jampang si jago dulu kumis melintang dari berbulu. Nah, Lu yang namanya jago kayak tau malu di mana warung lu ngutang mulu. lu kata gua di warung utang lu, lu jangan bikin gua malu lu. Kata lu gua punya kagak duit, kagak duit gua. Eh bang, Mat hitam. kalau hitam, lu katakan hitam, kalau putih lu bilang putih. Cakep. Lu suka berantem? Gua suka berantem. Cakep. Kalau gitu kita buktiin siapa yang bakal menang. Hajar dia. Hitam jadi mat hitam jadi. Lu mau mukul apa gua mukul? Wah, sama lu jahit. Buset, montet, monyong. Oh, buset. Pelan-pelan lu. Pegangin tolong. Jalan bang. Yes! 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 Lu mau mainnya beneran banget, monyong. Orang yang kawin lo nafsu. Capek main malam gitu ya. Yes! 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 Ayo, Siapa yang narik tuh, Pak? Ya. Ada yang narik. Gak ada setan dulu. Nah, goloknya. Tuh. Yes! Yes! Wah. Nah, bagaimana bang? Jago-jago abang udah pada jatuh semua. Harus ini Bang Irfan yang lebih.